Yes, mbifurije igitondo cyiza rero, mbifurije kuramuka neza cyane bakunzi ba Mutarama TV. Reka nizere ko rwose buri umwe wese akomeje kugira ibihe byiza cyane. Turacyari mu ntangiriro z'iki cyumweru dore ko turi kuwa kabiri. Mbifurije kugira ibihe byiza cyane, mbifurije kandi kuzaronka ibyiza byose mwifuza muri iki cyumweru rwose. Turi mu gitondo cyo kuwa kabiri ku itariki 19 z'ukwezi kwa munani umwaka 2025. Reka nizere ko mwaramutse neza, ni nuko kandi tuje mu makuru yacu agezweho muri kano kanya. Amakuru akomeje kugenda agaragara by'umwihariko mu bigendanye n'ibikomeje kugaragara haba hano mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino mu isi, ahakomeje kugaragara amakuru menshi cyane nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Byamaze kwemezwa neza yuko M23 na Kinshasa by'umwihariko byamaze kugezwaho umushinga w'amasezerano mbere yo gusubukura ibiganiro, ariko kandi nubwo bihagaze bitya byemezwa neza yuko impande zombi zitari zigera by'umwihariko zijya muri ibi biganiro nk'uko amakuru akomeje kugenda tugeraho abivuga. Ibiganiro bivuga ko byari biteganyijwe rero hagati ya RDC ndetse n'umutwe wa M23 byemezwa neza yuko rwose ngo bitakibaye ku mpamvu by'umwihariko zitari zagaragara. Usibye ku mutwe wa M23 uherutse gushimangira ndetse no gutangaza neza yuko ibiganiro utazigera ubyitabira kubera yuko kugeza magingo aya ngaya ngo leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo hari ibikubiye by'umwihariko mu byo bari barasezeranye itigeze yubahiriza bigendanye no gufungura abakabaka kuri 700 bose. Ibi rero mu bibiri mu bikomeje gutuma rero by'umwihariko izi mpande zombi by'umwihariko zitana mu mitwe, bikaba bikomeje gutuma zidashobora gukomeza kumvikana. Ibi rero bituma abahanga ndetse n'abakurikiranira hafi ibigendanye muri iyi ntambara bashimangira ndetse bakanavuga yuko iyi ntambara ishobora kongera gufata indi ntera by'umwihariko ishobora kongera gufata indi ntera. Turagaruka by'umwihariko kandi kugwakana kuremere cyane kw'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo kuvuga yuko batigeze bagaba ibitero bikomeye cyane by'umwihariko mu bice bigenzurwa n'abacyamu bice bituwe n'abaturage, bakavuga yuko iyi operation bari gukora ari zo kwigarura ibice byose byamaze gufatwa n'izi nyeshyamba, mu gihe kugeza magingo aya ngaya izi nyeshyamba zimaze imisi zitaka zikavuga yuko zikomeje kotswa igitutu ndetse zikomeje kugabwaho ibitero biremereye cyane nk'uko bigaragara. Ikaze kuri mwebwe mwese rero mukomeje kudukurikirana kuri Mutarama TV, mbifurije kuramuka neza ndetse mbifurije amahoro y'Imana cyane, mbabwira ngo rwose niba ari ubwa mbere mugeze hano ushobora gukanda ndetse subscribe, ugatanga igitekerezo, ugakanda like, ibiganiro byacu kanabisangiza ku nshuti zawe, ubundi ibintu bikarushaho kuba byagenda neza cyane, dore ko twibanda by'umwihariko ku makuru agezweho abagendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye muri rusange. Ikaze rero kuri mwebwe mwese, reka aya makuru by'umwihariko cyatangirire hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko twitse kuri ibi biganiro. Ku munsi w'ejo nibwo by'umwihariko byagaragaye ndetse binemezwa neza yuko impande zombi by'umwihariko haba uruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa M23 aribwo bashyikirijwe ibikubiye by'umwihariko mu mbanziriza amasezerano by'umwihariko cyangwa se ingingo zishaka kuzavugwa mu biganiro byagombaga gusubukurwa uyu munsi. Uyu munsi rero by'umwihariko idoha muri Katari, intumwa zose ku mpande zombi zagombaga kuba zamaze kugerayo, ariko kandi byemezwa neza yuko zitigeze zihagera. Icyakora mu byamaze gushyirwa ahagaragara n'umutwe wa M23 bo bashimangira ndetse bakanagaragaza neza yuko rwose badashobora kwitabira ibi biganiro, mu gihe n'ubundi bimwe mu byo biyemeje ubwo baherukaga idoha yemwe bakaba baranabisinyiye bitarigeze by'umwihariko bishyirwa mu bikorwa. Uyu mutwe wa M23 ukomeza gushinza ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ko rwose igihe cyose bigeze bemeranya mu bigendanye no guhagarika imirwano bitigeze bikorwa, ndetse banashinza ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo gukomeza imirwano. Usibye ko kuri iyi ngingo impande zombi zo zabigize mworare kuko nta ruhande na rumwe rwigeze rwihanganira urundi. Hagati kandi ibindi bikomeje kugenda bigaragara ndetse n'ibindi bikomeje kugenda bitangazwa nabyo by'umwihariko byongeye gutuma rero hongera kwibazwaho byinshi. Ni ingingo uyu mutwe wa M23 uvuga ko itigeze yubahirizwa kandi ari imwe mu ngingo zagombaga kwerekana neza yuko ubutegetsi bw'Kinshasa bwaba bwifuza yuko koko ko amasezerano ashyirwa mu bikorwa.
ahangaha rero bavuga yuko rwose kuba ubutegetsi bwa Kinshasa butarigeze bugira umutima wo gufungura abagera kuri 700 batanzwe nk'urutonde rw'abo AFC yifuza ko bafungurwa ku butaka bwa Kongo. Ibi nabyo ngo bishimangira yuko ubutegetsi bw'i Kinshasa by'umwihariko nta gahunda bufite mu bigendanye no kuba bafungura cyangwa se mu bigendanye no kuba bahagarika ibigendanye n'iyi ntambara. Kugeza magingo aya ngaya kandi bimwe mu bikomeje kugaragara ndetse n'ibikomeje kugenda bitangazwa ku rundi ruhande byemezwa neza ko ku butegetsi bwa Kongo nabo ngingo batayumva neza, ahubwo ngo bifuza yuko abo bana bafungurwa. By'umwihariko amasezerano yamaze gusinywa ngo kuko bafunguye imbere byafatwa nk'insinzi ikomeye cyane. Aha kandi ku rundi ruhande bikaba binemezwa ndetse bikanagaragaza neza yuko kandi ibindi bikomeje kugaragara, by'umwihariko bishimangira ko ubutegetsi bw'i Kinshasa ngo bwaba bwifuza yuko uyu mutwe wabanza kuva mu bice byose wamaze gufata, bitaba ibyo n'ubundi intambara ikaba yakomeza n'ubundi bagakizwa n'amasasu. Bimwe rero mu biganiro bya biteganyijwe kubera i Doha muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko byagombaga guhuza ubutegetsi bwa Kongo by'umwihariko ndetse na AFC, byagombaga gutangira ku munsi w'ejo kuwa mbere tariki ya 18 Kanama 2025, ntabwo bikibaye kubera impamvu zitunguranye nk'uko bigaragara. Amakuru ava mu nzego zizewe by'umwihariko aravuga ko kugeza ubu ngubu nta delegation n'imwe ku mpande zombi, haba ku ruhande rwa Kinshasa cyangwa se urwa AFC by'umwihariko rwari rwagera i Doha muri Katari. Biravugwa kandi ko Katari nk'umuhuza yashyize igitutu kuri leta ya Kinshasa yisaba ko habanza by'umwihariko gufungurwa imfungwa za AFC zigera kuri 700 mbere y'uko ibiganiro bikomeza, nk'uko uyu mutwe utahwemye kubisaba. Icyakora ngo leta ya Kongo ngo ibingibi ntabwo ibyumva neza cyane. Icyo cyifuzo cyahakanywe n'ubutegetsi bwa Kinshasa burangajwe imbere na Perezida Félix Tshisekedi Tshilombo n'abandi bategetsi barimo nka Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane by'umwihariko Madame Thérèse Kayikwamba ndetse by'umwihariko n'abandi bategetsi. Ubu butegetsi buvuga ko ngizo mfungwa zizarekurwa ari uko gusangwa amasezerano y'amahoro amaze gushyirwaho umukono, ngo bitaba ibyo rwose ntabwo aba bagomba gufungurwa. Nubwo ibiganiro byari biteganyijwe kandi kuwa mbere by'umwihariko bitakibaye, impande zombi by'umwihariko ngo ni ukuvuga uruhande rwa guverinoma ndetse n'abahagarariye AFC ngo n'undi zemeje ko zigihagaze ku cyerekezo cy'amahoro ndetse no kugaragaza ubushake bwo gukorana n'abahuza by'umwihariko bidoha, nk'uko amakuru akomeza kutugira bivuga. Iravugwa kandi by'umwihariko Katari nk'umuhuza yateguye umushinga w'amasezerano y'amahoro by'umwihariko washyikirijwe impande zombi kugira ngo zibe ziwunyuzamwo amaso, bityo by'umwihariko ibiganiro bizajye gutangira bariteguye ndetse bari tayari cyane. Ingingo ya mbere ikubiyemo uburyo bwo guhagarika imirwano ndetse no gushyira ubufasha bw'abahuza mpuzamahanga mu kugenzura ko aya masezerano agomba kubahirizwa byanze bikunze. Iki gice kandi kirimo ingingo ziteganya ko ingabo za AFC zisubizwa by'umwihariko mu buzima busanzwe cyangwa se zikinjizwa mu ngabo za leta mu rugero bwemejwe n'impande zombi. Icyakora nanone kuri iyi ngingo nkihari Bwana Patrick Muyaya akaba umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akaba na Minisitiri w'itumanaho ndetse n'itangazamakuru, by'umwihariko ibi yabera byamaganiye kure ndetse avuga yuko badashobora gushyira abaterabwoba mu ngabo za leta ya Kongo. Muri make ingingo basa n'abayihakanye. Hanyuma ingingo ya kabiri ireba cyane cyane ibibazo by'imfungwa, aho muri iyi ngingo Katari yahereye by'umwihariko isaba leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi kurekura bamwe mu bafashwe bashinzwe gukorana n'umutwe wa 23. Guverinoma yo kandi ihamya ko ibyo bidashoboka keretse nyuma y'uko by'umwihariko amasezerano asinywe, kuko ngo by'umwihariko byafatwa nk'insinzi ku ruhande rwa 23 mbere y'uko ibiganiro birangira. Ingingo ya gatatu kandi irebana no gushyura impunzi na bimwe rero kubera intambara. Ingingo isaba ko by'umwihariko bavuye mu byabo by'umwihariko babisubizwamo, by'umwihariko bakarindwa kandi bagafashwa kongera kubona ubutaka cyangwa se imitungo yabo banyazwe. Hanyuma kandi tunagaruke kubikomeje kugenda bigaragara, ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rero bwamaze kwamaganira kure ndetse bwamaze kwamagana ku buryo bukomeye cyane by'umwihariko ibikomeje kugenda bigaragara nyuma y'uko umutwe wa 23 washinjije ndetse by'umwihariko ukanagaragaza neza yuko witeguye by'umwihariko gukomeza guhangana ndetse no kotsa igitutu. Amakuru akomeje kugenda atugera avuga yuko uruhande rw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo binyuze mu itangazo ryashyizwe ahagaragara by'umwihariko n'umuvugizi w'igisirikare cya Kongo
Kongo Brigadier General Sylvain Kengebo Musa Fomi yakanye ibirego uyu mutwe wa 23 maze iminsi washinza birimo kugaba ibitero bikomeye cyane mu bice bigenzurwa n'abaturage muri Kivu y'Amajyepfo bifashishije indege z'intambara zitagira abapilote. Ibi rero bakaba barabyamaganiye kure ndetse bakanavuga yuko rwose ntaho bihuriye n'ukuri. Amakuru atugero rero muri karo kanya avuga yuko ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo zo ziri gukora operation yemwe ngo nkuko bigaragara muri itangazo zo ngo zirimo kugerageza guhangana ndetse no kwigarurira ibice byose bamaze kugenda bafata kugeza amagingo ayangaya. Rero bakavuga ko bagihanganye n'inyeshyamba by'umwariko ngo kandi bazatuza ariko ibice byose bamaze kubyigarurira. Aha yaciye amarenga by'umwariko yo muri itangazo avuga yuko nk'igice cya Goma rwose ari kimwe mu bice birimo kurebwaho cyane ku buryo kugeza amagingo ayangaya iki gice cya Goma kuba kiri mu maboko y'umutwe wa 23 ngo bikomeje kubangamira inyungu za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu kanya turagaruka ku yandi makuru akomeje kugenda avugwa. Mbifurije amagara mazima, mbifurije kugira igitondo cyiza.